Scrach ont Aláraim Éigeandála tríd an giúla lostais gin gréim Verath, agus bhaithí an Captaen Wilnox a phríomh-oifigeach ag titim go cuannach ina bholg Eachtrach. Chúla sé an artfork leis sin roimhe seo, an ceann a bhí cortha in áirithe dá háirithe slándála tubasteacha, bristeanna langa ná a dhia uair amháin achtarí taithléireachta a d'fhéadfadh cogaí idir réaltacha a thosaú. Ní raibh sé ag súil leis ná a oifigeach Garvok a fháil ina seasamh sa dtugadh luachta le rud a bhí cosúil le créatúr beag, palla filte I bhabric íldite, ag déanamh na torran scréach is uafásaí a chúla an ré riamh. A ré a dúirt Garvok go máll, a íochla ag critseáil an malach speisialta sin a chéalaí go raibh duine éigean tí a chathab amach as éirchlas. Inis dom le de hell na bhfuil sé sin mar a cheapam. Hit gas súil Garvok go caillte. Well, a captain, brahan sé sin go thomláin a méid a cheapam tú go ré. An leann Daonna é sin. An créatúr all is dá ma ag tuiscint tromchúis na stáide, runní sé an tomcrún sin chun a thost a bhéadú faoi rud a bhí le bheith a lagad daithicid Jecabel. Bhí Renox tar éis marachtáil dútean plasma a bhí níos ciúne. In mo chosint, thosaigh Garvok, rud nár bhí ina chóirte maith riamh. Chiall mé gur phran búlmhachan a bhí ann. Bhí siad á dhéal ag marga an stáisiún. Dúirt siad gur ainmhí trópaiceach a bhí ann. Cén chuí a raibh orm a isrú go raibh cuma mar sin dhaoine nuair a bhí siad beag. Stan Wilnox oifigeach leis an gceannail léirithe a bhí corra in áirithe gcéad, chun féachant duine éigean ag géirí míotal láite a ól. Cheannaigh tú créatúr gan é a scanó ó dhéaltóir margadú, agus thugtú é an long mat. Bhí an procas anmheh, tharraigh Garvok go lag. An leann de réir dealarmh míoshásta le bheith díosbreachta mar lásta, thosaigh sé a méid a d'fhéadfadh Renox corsíos ach feachtas scréach tacaíochta. Chas a aibheag dá dearag uafásach rud a bhí, de réir a chud álais tearanta bhítholaíocht an duine. Is dócha go raibh sé ag fháil nó anfaragach. Féidir an dá ceann. An bhfuil éon smaoineamh agat, éon smaoineamh chor bith. Cad a dhéanaan dúiní nuair a thógann tú a nóige. Wilnox hist ag tarann suas a chumarsáide le crúbaí i crí. Dóga sí cogadh an gríoch creall fad 300 tiúntriar, mar gur fuadaí ceann dá chalínig. Bhí cabhlach de 10,000 long ag na creall. An bhfuil éasagad cé bhéad atá ag na creall anois. Cé bhéad? Whispered Garvok. Dó dhéag, poisc gur chasna dúiní gach rud eile ina fíorsí míotal agus pléascanna áile. Doscail dáise an cúlaí lastais go toban, agus rí Meera oifigeach leithas na longe isteach le na scanóir cheama féin ag obair. Thug sí amháin féachans an bacáiste scréach in arm Garvok, agus chuaigh a aghaidh 3 roinnt dahanna nach raibh Wilnox cínte go raibh siad indéanta go bhítholaíoch dá specas. Ó ní há, ó ní há, ní há, ní há, ní há, ní há, murmured she. A scanóir ag divanú cad a bhí acla orthú go léir. Daonna, bannean, hart 8,000
de ís, sláintiúil, scemlathe agus cínte go mbeidh sé mar bhásaging go léir. An féidirling níl éasagam é a chur arás, bhá Garvok go desperate. Chur arás é. Bheith gár a déanta ag Wilnox dá mbeadh sé gnógach ag planal a thocraid féin. Cathad go ddíreach a bhalann tú a chur arás lena Daonna. An cúfan leat cá cheannaigh tú é. Stáisiún daithid a 7, doch né nó an rá sé 9. Rinne Wilnox fuam itir grumbling agus whimper. Ní cúfan leat fiú céin doch. An dúcan tú cata rinne tú. Tá rud éigean ag na dúní seo. An tinstinct tuisme jóra bhítholaíoch uafásach seo a dúcan siad éir. Nuair a bhagar tú a nóige, ní dhéanann siad ceapadh, ní dhéanann siad marcail. Casann siad gachrúd laistí Jerón chuig farric ina réimse smiúnagar. An lenamh, níos an ag meas an géarchéime existential a bhí a chur faoi deara thosa sé ag cuine níos mó fós. Lach Meera an lean go cuaireamach ó gáil neamhbhaniúil Garvok ag déanamh fuaimeanna bog cuaing nach nearna éon rud chun an scimleithir beag a bhéaló. Caithfimid údras Daonna a chur ar an eolas lárach a dúirs Meera ag rocha an linmh le déine iontach do dhuine a bhí soléir ag dul i pian. Gach socant a bhuailíimiid déanann sé seo níos measa. Níos measa? Cén chuí a bhéadach sé seo dul níos measa? Chlí Wilnox áil is dá meaffa leis an ile ní an crunne a freagart ar a chéist. Salsaí cóirithe cumarsáide na lange le tarcar ag teachtasteach. Rinne an ahantas a chuid folóréo ina bhéins. Cóthúireacht casanta teran ort alpha. Fu sé níos measa, whispered Garvok. Chlach Wilnox an tarcar le crúbe nach stoppug i cria. An taspántas holographic materialised isteach I ai mná Daonna. A gnéthe eagrathe sa léirú ar le, sin a chaidúne nuair a bhí siad an polid so le dosa siad ag lábhach. Is mise an Ceannasaí Patricia Wells den cruach chócaí TDC Resolve a dúirt an duine, a gúch sochar ar bhealach a gheall farrigan amach an seo. Tá cús agin a chreidiúnt go méitir go gáil tú mín geanna go neamhfortathe ó stáisiún de heicid a 7. Ba bheith líon go mór plé a dhéanamh ar an bhillte lárach ar an méan sin. An ghlasean tú? Gá go neamhfortathe? Bhí sin saibhir. Ba é sin an cineál teanga taithléireachta a úsáid an dúine díreach so le gcuireann siad de hothach agus ní ágann siad ach iarrtaí snámh. A Ceannasaí Wells a dúirs Wilnox. Ag iarraidh acu a chanáil seasta agus ag teip go doma. Bhí mehiscint uafásach am. Cheannaigh mo Oifigeach atá go thomláin agus a bheith faoi smacht go thomláin. Rud a chreid sé a bhí ina ainmhí ballmhaician ó dhéaltóir marcí. Ainmhí ballmhaician. Rinne an Ceannasaí Wells a lámhaín a dhéanamh rud a léirmhínig ag Wilnox, mar an códheann Daonna le heirim a luchtú. A thiorna, bhfuil tú a gin sin stom gur cheannaigh ceange do chriú leanamh Daonna, mar go cheap sé gur frán a bhí ann. Nuair a cuisigh mar sin é, bhí sé níos measa fós.
Dúirt sin díaltóir gur trópaiceach a bhí ann, mumbled Garvok go cabhrach ón taobhhair Wilnox, a bhreathnaí go dáiríre é a gibbert an puinte. Pinch an Ceannasaí Wells an droichead dá srán. Gotha a bhí fólamta ag Wilnox a cíalaí go raibh daoine ag amas an raibh forréigean riachtanach nó díreach is fearr leo. Ceart go leor, seo mar a ebriú sé seo. Tar thuirithe tú de cohortanáidí. Teochaí muid chud de híomh. Tuireadh tú an leanbh lámh go thomláin gan díomháil. Agus an sin, ba córa an fada agin faoi conas a tharla seo. Tá an leanbh go thomláin sa bháilte, glí Meera amach, ag tágáil an linne fós ag scréig suas chuig an halacham. Tá sí sláintiúil, díreach agla, níor gortaí marí. An tarú léirú an Ceannasaí Wells hí lárach agus uafásach. Chuaigh a súla bog feadh le second go díreach, agus ag féachant an leanbh ag cuine, agus an sin cruaigh isteach I rud a chur Wilnox a gimhne dó neodránium cóhrúte. Tá 2 uair dhéag an cléigegad chun búla le puinte delta 7 a dúirt W go ciúin, rud a bhí níos measa fós ná dá mbeadh sí ag scréach. Ba an Resolve ag búla leat ann. Má tá tú fiú chuig nóméid déanach, má tá an leanbh sin cho beag le scra ar a cuid, má tá a diaper, se, dúirt mé diaper. Níl sé úr nar a fanmuid ar aisí. Cínte mé go persanta go mbeidh de thuthach ina chás stáidéir ar dhícamach cruthach. An bhfuil mé ag déanamh féin soléir. Crystal soléir a Ceannasaí, a dúirt réal go tapa. De me deann go lua le diaper úr agus béidir roinnt bréagán. An dachníonn bréagán le leanaí Daonna. Dó dhéagúr an cléig a Captaen, an parcar Garvok amach. Hit an cúlaí lastais ina tost, ach a bháin an leanbh ag cuine leanúnach. Chas Wilnox go máil chun féacint ar Garvok, a raibh an bheas a féin a bheith go hiomlán míos háasta. Mar sin, an tinnealtóir cric a dúirt ón doras áit a raibh sé ag féacant ar an tubaiste ar fad ag torla. Cé a dhéirí a bhíniú don criú, cén fá a bhfuil mud anise áselag ag an ggóchúileacht cosanta teran. Cheannaigh Garvok leanna Daonna, a dúirt Wilnox go cotham. Blink na prics, blink zen a ríis. An sin thosaigh sé ag gára. An cineal gára hystéirech a chialaí go raibh intin duine éigean tar éis éirí as ag céirí an réaltacht a phróseo. Bimid ile ag fháil bháis, scríosd cric itir gáirí. Bimid ile ag fháil bháis, mar ní féidir le Garvok an difriocht itir phráin agus leanna Daonna a insint. Fannicht mé, protested Garvok. Bhí sé ag déanamh fuaimena. Cén chuí a raibh orm ísrú cén specas a dhéanamh fuaimena. Bhí Meera fós ag coinneáil an linbh, a bhí tosathe ar deire, ag míalú beagán, cé go raibh aghaidh fós dearag agus blotí. Caithfidh duine éigean a bheathú, teastain cothú ó leanaí Daonna gach cúpla úr an cloc. Baithí caché, déalaí Wilnox. Níl bia Daonna agan. Deochan leanaí Daonna benne, a dúirt Meera cheanna féin, ag tarang suas fasnéise iad a pad sombrí, go háirithe formla. Mura bhfuil siad ag beathú, caithfimid an stáisiún a chud ar an éolas. Faigh amach an bhfuil éon duine ag stocáil sa láthirtí leanaí Daonna.
níor féidir le Rennox a chreidiúnt, gur bheith seo a héal anois. Inné, be an imní bevó a bhí ná cáras longseoireachta lochtach. Sa lá atá aniu, bhí sé ag rí mission sa láthair Éigeandála de lena Daonna gute. Cé gur ó bad coci lán de ghéine arantha go trom, an bhothata ag dul I tró a súmh. Cric, sacre cuarsa chuig pointe delta 7, úslas sa bháte, a dúirtí Rennox. Meera, faidún, form le leanbh, diapers, cibé rud a úsáidean dúní dá nóige. Garvok, bei tú ag caithfh na dó, dhéag uair an cloc atá le teacht, ag fálam gach rud atá le fáil faoi chúram leanaí Daonna. Pasc má tharlaíonn rud ar bí don leana sin, bei mé ag batha tú don na dúine piasa I fiasa. Se a Captaen a dús Garvok go míos háasta. Ránna an leanamh an tom sin chun Meera a gháil le na lámheach. Agus in ainmhún gach rud, in ainmhún an scéannaigh lán a bhí ar a stad, rinne an tofigeach léis bhí an gáire. Tá sí in áireadh cineal glote a dús Meera go bog. Is buama ama I fílte I bhabric bhog a ceartaí Rennox. Ach se go hibíochtú, dá specas a dháblaigh ar Ión Báis, tá sí adorábal. Ruta ágan go bhfuil sé I bhfad níos measa, gur fuaide mar go neamhforta. Uair a tríd an tsearan bhá uair 10 an chláig, agus bhí Réalnox ag abhrithniú go dáireadh gach rú scéal a bhí tar éis a chreirú chuig Captaen bad lastais leis an griú is dúr sa Réaltra. An scéal bhí si tar éis formle leanbh Daonna áil ó stóras solathair a bhí ag freistal I stáisiún bhaisce specas. An droch scéal bhí ro éon smaoineamh ag éine ar an long ar fad conas leanbh Daonna a bheithú I náireadh. Cuireann tú díreach isteach ina béile ceart, a dúirt Garvok, ag coinneáil an bhuideal áil is go bhféadfadh sé pléasca. Má dhéanann tú báite leanbh Daonna, toisc go bhfuil tú ró ligduma buile faoi chúram. Tá tú ag clíoch faoin níanán Daonna. Hit an tenne an zenttar. Il éon smaoinehogad cé bhéad pápéirechas a dhéanann sé seo. Tá an díaltó a cheannaigh an leanaftaid aitheanta ginn. Casa sé amach gur chote ó thuicheach trádala Daonna a rinne duga an seo dhá lá ó chin. Tá na tuismihéirí ag déanú scrís faoi láthair ar mustáisiom, ag éileamh freacraí agus ag déanamh bogortí a bhfuil méid go honman cínte go sáró siad ar a lágate chonad ite réaltach. Bhreath Rennox a bholog ag campáil. Tá na tuismihéirí beá go mór agus anfaragach. Bhí an bháthair ag fónamh sa bhuirí Daonna sul ráisi ina tréithcear. Is innealtóir an t-ábhar cinealéigean atá ag déanú bagortí an bhionsantha faoi cart I dhéine sé le cáras tachaíochta batha ar stáisiún mar a bhaithimid a hinian. Iontach, Ionna, Ferfe, Hastig ó Rennox, Béic. Táimid ar an malach chun búlach le Captaen Wells ag Waypoint Delta 7 chun an leanmh a thuairt ar ais. Se tá a isagan. Bhí Captaen Wells anchrainn ag míniú na staide dún. Tá mé ag seola feisnéis teaghála na dhuismihéirí chugad. Mollam go láideadid lásló sa le déantú ar lámh. Déiteach sé cosc a churarthú
rud éigean a dhéanamh, a féile nuair a hiici tú. Chrúcnaí an tarcar agus déach an réalta an gomad teagmhála, mar go raibh sé ina phléasc beo rud a bhí i gcéal éigean ann. Tá tú chun gléocha tú, ceart? Díafraigh Meera ag burping an níonán go ré le scéal a bhí forbara aici bhealach éigean le 3 huaire an cloigeanós. A bhís dí gan a bheith ag tarrant na tuismihéirí Daonna trom máilte, an uilte, an sprachta cuireadh a leanamh gúte agus a ráló gur muid na henlathe atá faoi láthair I seileadh an linamh sin, a dúirt Wilnox a ríis. An fuaman sin mar smaoineamh maithdeid. Níos fearr ná aontas a chur orthú. Bhall Meera. Bhí painte aici. Painte an imineach a churfag an bollag ag casa. Chur Wilnox an canal cumarsáide bum le crúbaí a bhí ag crí. Hág an nasc thart 3 second. Rud a thug le fús go raibh na daoine ag fannacht ag a cuid cumarsáide le déine na crachadóirí ag fearre an bhíoch. Bhí an taspántas holographic dhá aig Daonna déanta. Bhí gruig dhearbhúh an meán, súla glasa dían, agus an cineal farige Réalta a dheall farrigan dá curfií na focail mícheart. Bhí gruig níos faide don an bhar, línte imní timpeall a thuúla, agus bhí sé ag gréim imal a chonsól cho crua sin go bhféadfadh Wilnox a chnáfa a eiceáil ag éirí bán. Tá maníon agat a dúirt an bhean gan réimrá, ní ceist, ráiteas fíoranne. Se a bheathair, a dúirt Wilnox. Ag cinne go raibh cuartas mhíleata dócha gur bheith strátais maithtanas is fearr. Ba bhallam I dhéanamh go thumlan soléir gur timpiste uafásach a bhí ann seo. Cheannaigh muffagachaí ó dhéaltóir marca dú, a bheith gur inmhite beacha bólmhachan a bhíonanta. Rinne an fér fuam itir gáire agus cuine. Díaladh lán mar inmhite beacha. Tá difigach nó dáil nó go tubasteach a méideach a dúirt an bhean, a go géir go leor chun páil pláta a dhearradh. An dá ceann is dócha, a abhaigh Wilnox. Tá sé as smachtú go farsing, béidir go buan. An bhfuil sí ceart go leor, a díafraigh an tathair, ag leanúint I ragh go géir. An bhfuil imime gartata. An bhfuil sí I gcithe. An bhfuil agla uirthi. Imime an uafás beag bhí inam ina gachrúd níos massa bhealach éigean. Meera, taispandómh. Dúirtigh Réalach go ciúin. Chas an tuifigach léis an halacham chun a níonán a thaispáint a bhí críochnathe aici le na buidéal agus a bhí ag déanamh fuaime na bog ag cogarnaí agus ag gréim bhéir Meera. Bhí an parú léirithe na tuismihéirí láthreach agus mór. Chra an airg Réalta na máthair, ag sile deóra síos a hágal. Clúdaigh an tathair a bhéal le na lámh, a charp fad ag cria. Tá sí sa bháilte, a dúirt Meera go ré. Tá sí sláintiúil. Táimid ag beathu uirthi, ag coineal gláán í, ag déanamh cínte go bhfuil sí compordach. Gealamdat, níor gartaí muid í, táimid ag tóirt ara an bhádí go dtí go féidirlinn í a thuairt ais Cogadh. Is tusa uafagach léis an teochaí, a díafraigh an bháthair, a guth garbh.
sea a bheathair, is mise Meera. Tá mé ag monatóireacht a cóirití ríthábhachtacha go leanúmach. Tá sí go thomláin sláintiúil, díreach agla, agus ag cailliúint a tuismihéirí. Bhí an t-ábhar ag cuine go hoscailte anois. Bhí omar dúga ag stáisiún deachcead a 7 le haghaidh peacadh náthamh lasta. Chas mé mo rím fad 5 nóiméad. 5 nóiméad. Bris roint bastard finneog our longe, agus got sí I ána cribh. Táimid ag fiacharthaí le dhá lá, a dúirt an bheathair, ag cumailte súla go garbh. Nuair a fuairmuid an follormh go raibh 7 lasta aici, hasty uim tadra a orthú agus teacht chunne all mé féin. Chur Captaen Wells ina luí aran gur fear cur chuige taileachta, a dúirt an t-ábhar. Ach dátarlo rutherbí déime, ní bheith go leor de chothach fágtha le hathúrsáil. Go thumlan inseachta, a dúirt Rennex go tapa. Má cairinn sé, táimid go thumlan scéamlacha, agus táimid ag déaláil leis an stair seo leis an tromchús a thuil sí. Rinne an bheathair miúngáire beaga sin in náiríre. Go maith. Ba chóir go mbeadh tú scéamlacha. An bhfuil lenne agat, Captaen? 3 duine óg a abhí Rennex. Rud a céalaim go tuigim go thumlan conas atá tú ag mothú, agus cén fáth go bhfuil insí leanúnach scéal orm le 3 huaire an cloigeanós. An sin tuigeann tú cén fáth go deastainn sí ais uain, a dúirt an t-ábhar go bog. Is sí gachrad dún. Táimid ag búla le Captaen Wells ag waypoint delta, 7 I 4 shekel an chronometer. 9 nuaire agus 50 a 3 nóiméad. Bimid go lua. Be imime glan, bathathe agus saváte. Tá ma ocalagat mar athair. Rinne an bhean staidir fad tamil adha, an sin crom sí go mall. Ceart go leor, Captaen. Bimid an réiteach nuair a hiigi tú. Agus Captaen, go raibh maithagat as ara a thuirtí. Is é an rud a slú a déitimiis I dhéanamh. Tar éis do mifigach I a gcad go timpaisteach, a dúir sé, dáiríre, chríochna an tarcar, agus hitse isteach ina caithear ordacha le grám. Tá mé ró seandó seo. Tá mé ag éirias tar éis seo. Rachi mé ais chuig mé jaun bailne, agus fási mé fungus don cuideile de me héal. Sir, tá an leanamh ag teastal ahrú daipar eile, a dógur Meera. Garvok Rennex bellod. Tar isteach an seo agus fálam conas daipar Daonna a ahrú. Ma sé mar cuidé de fiúnos. Dimína sé thuaire an clíag eile I marfal scéal bathathe, a rúta daipar, agus imime ag cinne gur bhain sí an taithneamh as gréim áil I ceann bhéin. Rút a de lang an tofaigach tactics le fainne anó. Tá sí láidir go leor I neáire do rúd cho beag. A dúirt bhéin agus imime ag tarrant ar a tentacle le scríadaí áthais. Tá neart gréim dína iontach. Is a riúnú éhlóideach a bhíní Meera, ag búlú imime go ré. Bhí gá le níanán dína clí lena duismitheirí, agus iad ag déanamh tascanna martanas eile. Tá sí brethe le phríomh láitir gréim, mar sin tá sí dearta gan ligan shiúl fiú ó bhré. Críocha dúirt go míonn sé an irid sin faoi tactics míleata dína. Uair éon déag tháinig agus hit crúba Verath amach as taistil níos tapúla ná solas ag waypoint delta 7. Bhí an long catha TDC Resolve ag fannacht cheanna féin,
agus bhí sé ola bhór go thomláin. Déadach an long sin pláinéad a gliniú, an sin whispered. A brateoirí ag taispáint rán umláin na naram a bhí ag an Resolve. Ná tóir cústómh a thaispáint, a dúirt Réalach. Tháinig go Carnéal Wales tríd an córas cumarsáide. Captaen Wilnox táta go lua, buíochas lín as punctuality. Ulbheith le haidh iompar. Táimid ag seála shuttle chun imime aiscáil agus de huiteach a hinlachan chuig na cohartanáidí lámha inanathe. Tíochta a Carnéal, bimid ré againn. Rinne an shuttle duga le crunias míleta clachtathe agus tháinig Carnéal Wells féin bord le miúnlach slándála umláin. Bhí si ard, géir múl, agus bhí an cineal comport réalta aici a tháinig ó na céanta míleta. Ach nuair a chumig si imime in naram Meera, bhog a léirú go thomláin. Díadate gra, well, a dúirt go ré, agus rinne imime amach chuci le gurgal áthais. Ligdúntu a thuirt ais chuig de mám agus de gcéad. Tá sí bathathe laistí den uair an cléag seo caite, a thuairiscí Meera ag aistú imime go Wells go cúramach. Diaper glán gan an chorthaí strús nó díomhála. Tá a córthaí ríthabhachtacha go léir gná. Bhlachtú arabhadaí a dúirt Wells ag scrúdú imime le súl seineolach. Ní airachtaímud a dúirt Rilnic go ciúin, díreach a méideach ar na búitiún uafásach. Rinne Wells miúnthóra sin in neoiriúra. Tá na tuismahéirí ag fannacht inar mart de léis. Tá ar an dochtarí taréisiad ag leanú, ach níl si ag déanamh go maith go mothachámach. Teastin uathe í a eiceáil. Tuigimid a dúirt Wilnox. A Carnéal, cad a tharlainn inis dúine. Is é sin, smíní Wells, Faigh nóméid. Táirí tú ráiteas umláin faoin gí fuairtú imime agus cá háit. Bengfamid úsáid as an éileas sin chun an fíorchéid a unthúisih. Maidir le de chrú, chuirfamid túrascáil chuc an ggómh chuaileacht. Ach d'áire, d'ragar tú go cí, thug tú ais í go tapa agus gan díomháil, agus rinne tú có-ibrú go hiomláin. Táirí mé faoi deara sin I mo túrascáil, go raibh maith agat a Carnéal. Ná buíochas long fós. Tá tú fós ag fáil fíneáil as gan lasta a fuartas a scanú I ceart. Agus tá Oifigeach a cheannaigh leanamh Daonna ag smíneamh gur grub a bhí ann, tá sé ag fáil oiliúint aitheantais specas éigentach. Catharam go leor aontaí bhreanaachs. Níos mó ná catharam in neoiriúra. Thóg Wells imime I thró an shuttle, an sin stad ag an airclas. Captaen as gach a bhfuil ann, rinne tú an rud ceart. I bheith gach specas ar a bheith tugta do leanamh nach leis féin a bhí ann. Agus an shuttle ag imeacht Faigh Réalnox meachan a bhaint dá ghuaillí nach raibh a isaige go raibh sé ann. Sir, táimid ag fáil teachtareacht ó na tuismahéirí. Dógar plex, is faoim a bháin é, sin é. Chlach go nam ná le deora, ach lán le háthas. Go raibh maith agat. Go raibh maith agat as ar leanamh a thuirsta bhaile. Rinne réal smail in inniún gach rud. Is fáilte. Anois a gine, ligdún imeacht, sulla bei brise iomláin níorógach agam. Ag socarú cuarsa don bhaile,
dhéimní crics. Agus a bhaine éasal, béidir go cuirfimid rial nua I bheidjim, mate le lasta a scanó sa le gceannaidh. Déanta cheanna féin a dúirt Wilnox, rial a hán nua. Ní cheadófar do Garvok siúpadóireacht a dhéanamh gan bhíorsiú a ríis, ó áit éigean san innealtóireacht. Jerry go Garvok tríd an idir cumarsáid lonne, tá sin corram. Agus an Verath's clá ag léim I rais isteach I taistil níos tapúla ná solas. Níor féidir le Wilnox cabhrú ach smaoinmh go raibh sea bhí daoine scéamalacha nar a bhagar tú a nóg. Ach bhí siad freisin ina maith nar a thug tú a cuid lenaí ar ais. Ní lícfa.